Ndinthawi yankhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Kanache. Poyamba na mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti akhale anthu okondana komanso okonda dziko lawo kamba kuti izi zili ndi kuthekera kotukula dziko lino. Sukulu za sekondari zinayi mboma la Lilongwe zalandira mphoto kamba kuti ophunzira ake apanga zipangizo za luso la sayansi. Ndipo munkhani za masewero mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko la Comoros wati mwayi wawo kuonjesa timu ya Flames pa masewero achibwereza mpikisano wa CHAN ndi ochepa. Takulandirani kunkhani zathu. Mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti akhale anthu okondana komanso okonda dziko lawo kamba kuti izi zili nkuthekera kotukula dziko lino magawo osiyanasiyana. Dr. Chakwera walankhula izi ku Nkatabe komwe anatsogolera mwambo wokumbukira amalitiri omwe anamwalira polimbana ndi ulamuliro wa atsamunda pa 3 March mchaka cha 1959. Tindi zambiri mu ripoti ili la Jackson Sichali. Mtsogoleri wa dziko lino pamodzi ndi mayi wa fuko lino Madam Monica Chakwera anatsogolera mtundu wa Malawi pomwe anakayaka nkhata kumanda omwe anayika amalitiri ku Kakumbi. Atachokapo mtsogoleri wa dziko linoyu pamodzi ndi mayi wa fuko kuphatikizapo akuluakulu ena aboma anakayalanso nkhata pa chipilala cha chikumbutso ngati mbali imodzi yolemekeza mizimu ya anthu omwe anamwalira mu chaka cha 1959 pomenyera ufulu wa dziko lino. Mu chaka cha 1959 pomenyera ufulu wa dziko lino. Kenaka mtsogoleri wa dziko lino anali nawo pa bwalo la pachipatala chachikulu cha Nkatabe komwe kunachitikira mwambo mapemphero achikumbutso. Poyankhula pa mwambo wa mapemphero wa mtsogoleri wa dziko lino anati amalitiriwa anaonetsadi mtima wokonda dziko lawo ndipo Amalawi akuyenera kutengerapo pokhala anthu okonda dziko lawo ndi cholinga choti dziko lino lichite bwino m'magawo osiyanasiyana. Dr. Chakwera anati chikondi, mtendere komanso umodzi ndi zofunika kwambiri popititsa patsogolo ntchito za chitukuko m'dziko muno. Nthawi yadyera sina ndi nthawi yodzipereka nsembe potengera chitsanzo cha iwo amene adadzipereka masiku yawo. Moyo wa amalitiri miyoyo yawo ikhale chitsanzo chathu. Chitsanzo chodzipereka, chitsanzo chotumikirana wina ndi mnzake, chitsanzo cholimbikitsa kapena cholimbikira ndi kuphusha mpaka zitheke, chitsanzo cha ndale zachinaoto mchirwa adabanda aleke ndi masautso chipembere, ndale zoyenjanitsa achinyamata kuti abwere malo amodzi auzane zochita kuti dziko litukuke osati kungowagwiritsa ntchito kuti azipanga ziwawa zophwasula ngakhale zitukuko zawo zomwe zowathandiza mawa. Powerenga mawu kuchokera mu buku la Masalimo 121 mbusa Mezuwa Banda analimbikitsa Amalawi kuti akondebe dziko lawo kamba kuti kulibenso dziko lina lomwe angasonyeze kuti ni kwawo. Apa Abanda anati Amalawi akuyenera kugwirana manja kamba kuti mu umodzi muli mphamvu ndipo kudzera mu umodziwu ndi kulimbika ntchito dziko lino likwanitsa kupeza mayankho pa mavuto omwe likukumana nawo. Nduna za maboma ang'ono a Richard Banda anati mwambowu ndi ofunika kwambiri kamba kuti umabweretsa Amalawi pamodzi ndipo anthu sakuyenera kulowetsa ndale pa mwambowu. Mwambowu unachitika pamutoti amalitiri chitsanzo chabwino chokonda dziko lathu. Kafukufuku akusonyeza kuti anthu okwana 61 anamwalira pa tsikuli ndipo anthu 31 mwa anthuwa anali aku Nkatabe. Jackson Sichali, MBC, Nkatabe. President Dr. Lazarus Chakwera ndi mayi wa dziko lino Madam Monica Chakwera ati ali mchisomo chachikulu kamba ka imfa ya Akesta Ephraim Kapaizi omwe mpaka pa nthawi ya imfa yawo anali kazembe dziko la Malawi ku Ethiopia komanso nthumwi ku African Union and United Nations Economic Commission for Africa. Chikalata chochokera ku ofisi yofatisa nkhani ku nyumba ya boma chati Akapaizi anamwalira lolemba ku chipatala cha Artemis New Delhi mdziko la India
omwe adapita kukalandira thandizo la mankhwala. Malinga chikalatacho, President Chakwera ndi Madam Chakwera akupepesa kwa achibale komanso abwenzi omwe akhudzidwa kwambiri chifukwa cha imfa ya Kaphaizi. Komiti ya Nyumba ya Malamulo yona zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo yayamikira unduna wa zamphamvu komanso bungwe logawa magetsi mdziko muno la Eskom kamba kachidwi chofuna kukwaniritsa kuti anthu 70 pa 100 aliwonse adzakhale ndi magetsi mdziko muno pomafika mchaka cha 2030. Opa mpando wa komiti iyi Awerani Chilenga anena izi kuzomba atakumana ndi undunawo komanso akuluakulu a bungwe la Eskom. Blessings Chereuka ali ndi ripoti. Pa msonkhano wa mphamvu za magetsi otchedwa Mission 300 omwe unachitikira ku Tanzania, boma la Malawi linasayinira thandizo la ndalama zokwana $250.8 million zoti zithandizire dziko lino pa ntchito yolumikizitsa magetsi kwa anthu. Achilenga ati ndi okhutira ndi dongosolo lomwe unduna wa zamphamvu ndi bungwe la Eskom akhazikitsa pa ntchitoyi. Project imene yakufuna boma lipasidwe ndalama ndi World Bank zongopasidwa sizoti zangongolera ndalama zokwana $250 million, ndalama zimene za Eskom agwirisako $150 million kupitiza ntchito yawo yolumikiza magesi kuti anthu amene alibe magesi akhale ndi magesi. Komanso $100 million agwisa ntchito ya boma kuwapasa anthu magesi m'mizi, magesi ang'ono timatochi ndi tina zimenezo zimene akufuna apange. Komanso palinso project ina yayikulu imene yakutcha kuti Compact 300 boma likufuna likhazikise pamodzi ndalama zambiri akhale ndi chilingaliro choti tikhale ndi magesi ambiri kuti ikamakwana 2030 magesi athu mdziko muno anthu opitirira 70% azakhale ndi magesi. Izi zigwirizana ndi nkhani imene atiuzanso yoti akuganiza kuti tikamakwanisa 2030 project ya kumpatamanga ikhala itatha, ndiye kuti azakhala kupanga magesi opitirira 350 megawatts. Ifeso ngati komiti tawapempha kuti atenge kuka 1 megawatt apase anthu ozungulira dera limenelo kuti ikhale 50+1. Polankhula mlembi wamkulu mu undunawo Engineer Afonso Chikuni anatsimikizira komiti iyi kuti chilichonse chili mchimake. Tinauza za project ya Ascent yomwe tufuna kuti tilumikize makomo kwana 250,000 mzaka zitatu zinazibwerazi. Ikhala ngati yongoyambitsa kuti compact ikamabwera tikhale kuti speed ya taipeza kale. Compact tinawauza honorable members aku Nyumba ya Malamulo kuti ili ndi sanamina 5 koma kweni zomwe sanamina zikunena zakuti ngati yoyamba ndi generation kuti markets a generation akwere kuchokera pomwe tili mpaka pa 2000 till 554 kuti tifike 2000 megawatts by pofika 2030. ma project ena ali kale mndondomeko ngati mpatamanga mtendere amucha ndi ma project ena sola palinso ma transmission mtambo zonyamula magetsi project momwemo komanso tinanena kuti ma project eneni amene tiwana ngati kuti atosintha magwiridwe a ntchito ndi amene tikuyikaponso chidwi amene timati ma reforms. Ndiye pali ma reforms apa Eskom omwe athandizire kuti zinthu ziyende mwansanga kusiyana ndi mmene timagwiritsa ntchito timapangira kale. Komabe mamembala ambiri a komiti anati Eskom ichilimike pa ntchito yake kwa Malawi makamaka makasitomala awo akakhala ndi vuto. Iwo anati nthawi zambiri Eskom imanyalanyaza, koma mkulu woyang'anira ntchito za Eskom Engineer Maxwell Mulima Kwenda anati vutoli akulikonza. Chimene topanga panopa talemba ntchito ma contractors kuti atithandize kuti tiwonjezere ma teams woti azithandiza mu network yathu kuti Eskom azipanga kwambiri clear mafuta manyumba muja pamene ma contractors akutigwirira ntchito zina. Ichi tikuona kuti kwa mawiki akubwera chitithandiza. Ntchito ya Mission 300 imalimbikitsa kuti anthu 300 miliyoni am'mayiko adera lino la Africa adzakhale ndi magetsi pofika mchaka cha 2030.
Blessings Chideuka, MBC Zomba. Mlangizi wa President pa nkhani za mayi ndi ana Dorothy Chirambo watsindika kufunika kusamalira anthu achikulire omwe adathandiza kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Chirambo amayankhula atayendera ankhalakale pa ndale mchipani cha Malawi Congress MCP Margaret Chiponda, Christy Chidzanja Nkhoma komanso Esther Kamchacha. Amayiwa adagwira limodzi ntchito ndi mtsogoleri woyamba wa dziko lino malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda komanso malemu John Tembo omwe anali president wa chipani cha MCP. Maiso Chikadzula ali ndi ripoti. Poyankho atacheza ndi ankhalakale pa ndewa wa Chirambo atukhala mlangizi wa president pa nkhani za amayi komanso upangiro kuchokera kwa president wa dziko lino anachiona cha nzeru kuyendera amayi omwe anagwira ntchito yayikulu polimbikitsa chipani cha Malawi Congress MCP kuti chipitirire kukhala champhamvu mdziko muno. Iwo anati chipani cha MCP chimakumbukira ntchito yayikulu yomwe amayi adagwira mdziko muno, choncho ngati chipani chipitiriza kuonetsa kuti anthuwa akukhala bwino popanda zopinga. Mwazina Chirambo apempha amayi mdziko muno kuti apitirize kuthandizira pa ntchito yolimbikitsa chipani cha MCP. Ndizonyaditsa kwambiri kuti azimayiwa aziphunzira kuti kukhazikika munthu ukakhazikika umakhazikika, ndipo chipani ndi chinthu chimene chimakuthakulera chimatha kukusunga. Mawawo Margaret Chiponda anayamika president wa dziko lino Dr. Lazarus Makafe Chakwera chifukwa choyamika ntchito yayikulu yomwe azimayiwa adagwira ku chipanichi. Iwo alangiza amayi mdziko muno kuti nthawi zonse azilemekeza mabanja awo. Ambiri ena ali m'mabanja, ena sali m'mabanja. Ndiye iwo opanda banja uja usachitodziwa konse kuti ulibe wamuna. Ayi komanso iwo ndi wamunawe lemekeza chani amuna kuti zinthu zilani zikhale bwino. Mukalemekeza amuna anu pakhomo chipani chimatani podi chimalemekezeka. Ngakhale anali chigonere kamba kavuto la miyendo, Achiponda anali ndi nthawi kuimba kwa nyimbo za mbumba. Nyangwa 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 lero nyangwa nyangwa ife tinyangwe lofulu umene angwa zatipatsa tinyangwe. Gogo Esther Kanchacha omwe ndi mayi awo a Professor David Kanchacha anayamika President Chakwera chifukwa chowakumbukira ndipo anali ndi mawu amodzi opita kwa president. Mulungu akutsogolereni nomkhale pambuyo. Akumalireni konse kumene muyenda ngakhale kukhale adani wa mtundu wanji sangachileka anthu chifukwa cha Mulungu. Mlangizi wa president pa nkhani amayi akuyendera amayi osiyanasiyana achikulire mdziko muno ngati mbali imodzi yoyamika pa ntchito yayikulu yomwe adagwira pa chitukuko cha dziko la Malawi. Maiso Chikadzula, MBC Lilongwe. Mukuonera nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo masanano muli ndine Blessings Kanache pa ntchito mitu yake. President Dr. Lazarus Chakwera apempha Malawi kuti akhale anthu okondana komanso okonda dziko lawo kamba kuti izi zili nkuthekera kutukula dziko lino. Sukulu za sekondari zinayi mboma la Lilongwe zalandira mphoto kamba kuti ophunzira ake apanga zipangizo za luso la sayansi. Ndipo mnkhani za masewero mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko la Comoros wati moyo wawo kugonjetsa timu ya Flames masewero achibwereza mpikisano wa CHAN ndi ochepa. Takulandiraniso nkhani zathu. Sukulu za sekondari za Kabudula, Kabudzama, Kasiya komanso Kanzimbi boma la Lilongwe zalandira mphoto za ndalama kamba kuti ophunzira ake apanga zipangizo za luso la sayansi. Kampani ya Sovereign Services ndiyo yapereka mphotozi zomwe adindo atizithandiza kuti ophunzira akhale ndi chidwi pa maphunziro a sayansi. Austin Fukula ali ndi ripoti. Sukulu ya Kabudzama ndiyo yaposa sukulu zina zonse ndipo yalandira 1.6 miliyoni kwacha. Sukulu zina pa mpikisanowu zalandira ndalama zapakati pa 1 miliyoni kufika 1.4 miliyoni kwacha.
mkulu wa kampani ya Sovereign Services Maxwell Kazako ati mpikisanowu omwe ndi woyamba cholinga chake njoti ophunzira msukulu za sekondari komwe akuyeserera kumakumba miyala ya mtengo wapatali ya rutile akhale ndi chidwi chokonda maphunziro a sayansi. Project yathu ya Kasia Rutile and Graphite ndi project yoti tikuyiyang'ana kuti takukhala mzaka zopitirira 25. Ife ndi chikhulupiriro kuti project sili m'manja mwa ife lokha amene tikuyang'anira lero, koma ili m'manja mwa anyamata ndi asungwana ochokera ku dera la kuno amene adzayitenge nkumayiyendesa kutsogoloko. Ndiye chotero cholinga chathu nchoti tikonze anyamatawa kuti kutsogoloko akamadzabwera adzakhale mizwanya anamatetule a project imeneyi. Mlembi mu nduna wa zamaphunziro wa primary komanso a sekondari Alicho Chimbwete Phiri ayamika kampani ya Sovereign Services polimbikitsa luso la sayansi kudzera mu chionetsero cha luso omwe anakonza. Pakadali pano Chimbwete Phiri ati unduna wawo kukonzanso ndondomeko yoyendera luso la sayansi la 2002 ngati njira imodzi yotukula luso la msukulu kuti zigwirizane ndi masomphenya a Malawi 2063. Ndondomeko imeneyi ili nkati kuonekeredwa panopa inadutsa kugawana ndi anzathu ma stakeholders ena ma ministry ena panopa draft ili madesk mwawo akuioneka kunena kuti atiuze kunena kuti kodi tingakonze kati imeneyi tinena kuti zero draft inalembedwa amene yakonzedwa kuti ifeyo taona kuti tithandizeni kuti mungayikepo maganizo otani ili pa stage yoteroyo. Mphunzitsi wamkulu wa sukulu ya Kapudzama Madison Mdondo ati kulimbikira kwa ophunzira ake kwabweretsera chimwemwe pomwe aposa sukulu zinazo. Ineyo ndili wosangalala kwambiri kuti takhala number 1 pa science fair imeneyi ndikuthokoza makamaka luntha limene linali ndi ana. Chionetserochi sukuluso mwasina zapanga makina opangira makala ochokera ku utuchi komanso ma briquettes makina othandizira kumachita masewero olimbikitsa thupi a gym kwinaku akupanga magetsi kudzera makinawo. Kampani ya Sovereign Services ikulipirira fizi ophunzira osowa mderali kuthandiza anthu ozungulira dera la Kasia pa ulimi wawo kukumba mijigo yatsopano ndi kukonza yowonongeka mwazina zomwe akuchita. Austin Fukula, NBC Lilongwe. Pofuna kuteteza dziwe lomwe amapopa komadzi pa phiri la Zomba la Mulunguzi, bungwe la Southern Region Water Board SRWB lakhazikitsa ntchito yobzala mitengo malo ozungulira dziwiri. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi nduna yoona zamadzi ndi ukhondo Bidamiya ati bungwe la Southern Region Water Board lachita bwino kukhala patsogolo pobwezeretsa chilengedwe mphiriri. Tena kwathokoza Southern Region Water Board kuti akudzala mitengo okwanira 100,000 kuno ku catchment area Mulunguzi Dam and madera ena akudzala so okwanira 50,000. Tithokoze so ma partners athu Malawi Housing Corporation lead ndi Reply ndamina kuti thandiza so mitengo. Tena kuonetsetsa kuti tipange protect ma catchment areas athu kuti siltation isachitike and madzi satsike. Komanso tithokoza president kuti atipangira launch program imene adapanga delegate a vice president December 17th kuchitipa and tusefe tenda kuthandiza ala mitengo. Ndipo a Duncan Chambamba ndi mkulu wa bungwe la Southern Regional Water Board ndipo kufotokoza. Southern Water Board imapeleka mazi kwa anthu kuno kuzomba mazi amachokera mu Mulunguzi Dam. Choncho samala chilengedwe chimathandiza kuti mazi athu amabwera ku Mulunguzi Dam azikhala mazi abwino kuti tikapanga treatment tikamasamala kuti akhala afika mwezi okumwa samanonongeza zipangizo zambiri. Komanso ngati chilengedwe sisamalira mulungu soka mvula ikabwera zinyalala zonse zimapita zimachika mitengo zimapita mu damuja zikati damu limamba kukwilika ndi zinyalala zija. Choncho damu lisunga mazi ochepa anthu akumwa mazi kumusi mazi athansanga masama kwa kutantha mazi ndamene kukhalira.
Konsolo ya boma la Chiradzulu kupyolera mu ndondomeko ya Governance to Enable Service Delivery JESIT yakhazikitsa ntchito zinayi zachitukuko za ndalama zoposa 300 million kwacha. Poyankhula pamwambo okhazikitsa ntchitoyi omwe unachitikirapo tsekulira ntchito yomanga mlatho wa Mombezi ndi la mfumu Mpama phungu wa dera lapakati mbomali Mark Times Malowa anati ali nchikhulupiriro kuti makontrakita amanga zinthu zolimba zomwe zipirire ku nyengo zosiyanasiyana. Naomi Kamyango ali ndi ripoti. Cholinga cha ndondomeko ya Governance to Enable Service Delivery JESIT mwazina ndi kulimbikitsa makonsolo kuchita zitukuko pokweza miyoyo ya anthu am'madera mwawo. Ndipo mu ndondomekoyi konsolo ya boma la Chiradzulu yakhazikitsa ntchito za chitukuko zinayi ndipo imodzi mwa ntchitozo ndi yomanga mlatho wa Mombezi. A Henderson Kaumi ndi mkulu woona mapulani za chitukuko ku konsoloyi. Tufuna timange bridge yolimba kwambiri kuti ma contractor wathu monga na ulemekezekaja kuti msewu unofunikira kwambiri link ma areas ofunikira ambiri so tikumanga bridge la mphamvu kwambiri kuti anthu asadesonkhawa kuti izatani tufuna kumangira mbato ayika ndalama zokwanira muno kwambiri kuti zitheke zipeneze. Kanso yathu itavomereza ulemekezekaja makhansala athu magogo chalo they agreed up timangepo bridge yaikulu kuti ikufunikira kwambiri so about 72 million kuti pange spend hapa ngati kukhazo. Ndipo phungu wa dera lapakati mboma la Chiradzulu Mark Times Malowa mogwirizana ndi group Mbalame anayamika konsoloyi chifukwa chokhazikitsa ntchito za chitukuko kuphatikizapo yomanganso mlathowo. Tokoza kuyambira council zimene anapanga kuti ndalama zina za JESIT tigwirisire ntchito pa bridge imene. Iyi ndi bridge imene ndithu ngakhale ineyo sinimapuma nayo bwino. Imene mkuiona ya bridge ndi yabwinobwino sitimayembekeza kuti zinthu ngazikhoza zochitika. Ndiye pempho langaso kama contractors kuti aone pamene palili pano kuti kukabwera cycle ina bridge yokhayi siku ena kuti izachoke choikhala kuti tikumanganso chifukwa kuti inachoka ndi cycle ndi ayimanga munjiraone kuti cycle ina itabwera bridge imene izakhala ilipo. Ntchito yomanganso mlatho wa simenti otalika mamita 12 ayigwire ndi akampani ya zomangamanga ya T&H ndipo a Timothy Chembe ndi mkulu wa kampaniyi. Ndi anyamata au kadaulo amene amanga mabridge ochuluka ndithu bridge isiyoyamba ndipo tikusikimiza kuti ntchito imene itigwira bwino mwa kadaulo limodzi ndi supervision yawo tipanga chinthu choti patati pabweranso chiopsezo china izathu upanga ife stand. Ntchito za chitukuko zinayizi kuphatikizapo yomanga mlatho zikuyembekezeka kutha miyezi 4 kudzayi. Naomi Kamyango, MPC Chiradzulu. Tipite ku nkhani za masewero. Mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko la Comoros Mikdiche wati mwayi wawo kugonjetsa timu ya Flames pa masewero achibwereza ampikisano wa CHAN ndi ochepa. Comoros inagonja kwa Flames zigoli ziwiri kwa du la mulungu lapitali ndipo matimuwa abwerezana loweruka likudzali pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Norbert Jameson ndinali limodzi mu studio muno. Norbert, wasoro banja? Wasoro bwino. Ndaswera. Dzina limene likodi mmatindali zina mene? Mikdachi. Mikdachi. Yes. Yeah, mafuna mpangise jinkhato. Yeah, Chabwino, iye wena kuti chani mkulu amene? Iye yitwa kuti mwayi wake ndi ochepa chifukwa choti akuwerengera timu yake imene amati akakumana nayo akakhala ndi timu yake yonse bwinobwino. Akuti osewera ake ambiri kulibe. Chifukwa mpikisano uwu amasewera ndi osewera okhawo amene amasewera maligi adziko lolo. Kunokonso tilibe ena achina Gabadinho, achina Patrick Mongo. Yes. Sangasewere mpikisano uwu koma okhawo ochokera mu Super League ndi maligi ena adziko muno. Chabwino. Ndiye akuti timu yake akaisonkhanitsa yonse bwinobwino amadalira osewera amene amachokera maiko ena. 99% amakhala uchokera maiko ena ambiri amasewera dziko la France. Ndiye iwo kulibe ndi akuyionabe kuti timu yake mphamvu zake nzopezeka. Maiwe uona ngati kuti safuna ngoti sewera nchonga chokuti na timu ya Malawi izinena kuti mmene zililemu I think tifewese maondo tisachite kuvala zilimbe. Zoteka. Mumpira zimenezo zimachulukira kwambiri. Ikozokhala kandale kwa kumpira. Ndale zikozokhala. Kuti inu muzona ngati kuti tikagonjetsa. Tata dusale. Nde uona ngati ma chances za Malawi kuti akhoza kuigonjetsa ndotani komanso timu ya Malawi ipange banje facho kuti mena akulankhula mewanenelamo akozokhala kuti mwina akusola kandale. Timu ya Malawi ungaipange rate motani kuti ikhonza kukhala ni mwayo kugonjetsa timu ya Comoros komanso ma chances ndotani. Mwayo ulipo okulu kwambiri facho nena kuti masewera waso tusewerera pa Comoros. Kumbukirani kuti Comoros ibe mphaso kuti masewera akwawo isewerere kuno. Ndi awanso tikusewereranso pa Comoros ngati kwathu ifeyo komanso timu yoti tagoletsa kale zigoli ziwiri tikutsogola. Ndiye
kusewerera pakhomo komanso ndikukhulupirira kuti anthu ochuluka abwera masewera awo atamva kuti films yachita bwino la mulungu lapitali masewera abwerawo ndikuti kukadzadza kumene kuchako ndikuti pressure ikakhala pa Comoros yacha moralo imene angapereke masapota komanso kutengera zigoli zomwe tagoletsa kale ndikukhulupirira kuti mwayindo waukulu kwambiri wa Flames komanso apapa timu iyi ayidziwa ayiona kuti pamene pakukhala ngati pompolimba ndi pati ndiye pasuwa agwiragwira pamenepo ifana kambaponso kuti zikuonekabe kuti fitness chifukwa choti masewera akusewerera mu off season anyamata mipikisano sinayambe Super League kuno ndiye zikuonekabe kuti mphamvu zikukhanga ziperewera ndi agwira kwambiri pamenepo kuti akamakumana loka lino zonse zikhale zili bwino chabwino mwachidule kwambiri tikuziwa kuti kuli mipikisano yosiyanasiyana tichoke kuno kwathu tipite kwa Angereza ku Europe kumene tikuona kuli mpikisano wa UEFA Champions League imene padakale pano magemu ali nkati madzulo anokha masewera ngapo madzulo ano kuli masewera anayi mpikisano unayamba ni matimu 36 koma pano patsala matimu 16 ndi kapyachoka akuyamba usiku wa lero matimu akumana kawiri aliyese pakhomo komanso koyena ndi akuyamba lero ndipo masewera ena Arsenal ikumana ndi PSV kuli Club Brugge ikumana ndi Aston Villa koma masewera akulu amene akupereka chidwi kwambiri ndi Real Madrid ndi Atletico Madrid fandana mu mzinda umodzi ndiye akhala kumana mbuyo mu mpikisano yawo yakhaye kuchita bwino ndi tione kuti kodi ulendo uno zikhala motani kodi umatipasa chidwi kwambiri mata amene mapanga za mpirano umaloweza kwambiri mayinawo timachitika njani timazichitachita makhala kuti zili magazi kuona kuti mmene ukutchulira magemuwo matimuwo kumene akuchokera tikafunsa kuti kufunse mayina utchulanso chimodzimodzi timachitika umakhala kuti nzeru zanu zimachokera pati zinthu zoti kumazitsata kumazichitachita zambiri zimakhala kuti zangokulowa magazi ndithu chabwino ndi pa magemu amene akumenyedwa madzulo ano ku UEFA ako iweyo ine munthu oli mwina sinatsala masewera kwenikweni ngofuna ndionere game imene ndikuine nayo ya Real Madrid ndi Atletico game yabwino kwambiri imene ndi yabwino kwambiri chabwino ndathokoza kwambiri Nobet ndikufunire zabwino I hope kuti mawa uzatifotokozera kuti zayenda bwanji ku UEFA komanso ndi Flames timu ya Malawi ipitirira kukonzekera Comoros ukhaso kutifotokozera tathokoza kwambiri ziko ameneyo ndithu ndi mtolankhani wathu Nobet Jameson amene amatsatira bwino kwambiri nkhani za masewero mdziko muno kutifotokozera nkhani yokhuza ndithu timu ya mpira dziko lino pamodzi ndi imene ya Comoros komanso ngakhale mpikisano wakunja ku Europe nkhani yokhuza magemu aku UEFA ndi pamenepa tinene kuti atsiriza nkhani zathu masana ano bwanji tione mitu yake sanasiyane. President Dr. Lazarus Chakwera wapempha Malawi kuti akhale anthu okondana komanso okonda dziko lawo kamba kuti izi zili ndi kuthekera kutukula dziko lino. Sukulu za sekondari zinayi mboma la Lilongwe zalandira mphoto kamba kuti ophunzira ake apanga zipangizo za luso la sayansi. Ndipo munkhani za masewero mphunzitsi wa timu ya mpira wa miyendo ya dziko la Comoros wati mwayi wawo kuonjesa timu ya Flames pa masewero achibwereza pa mpikisano wa CHAN ndi ochepa. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Masana ano muli ndine Blessings Kanache. Pitizani kuona maprogramu otsatirawa. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the